Dwi ddim yn gwybod beth oeddech chi eisiau bod ar ôl i chi dyfu lan. Ymhell cyn i fi ddychmygu y byddwn ni yn mynd yn weinidog oedd gen i freuddwydion gwahanol. O'n i eisiau bod yn gyflwynydd radio, o'n i eisiau bod yn rock star, a o'n i hyd yn oed eisiau bod yn gynhyrchydd teledu. A pwy feddyliau y byddwn ni'n cael byw allan fy mreuddwydion, a hynny fel gweinidog yng nghanol yr argyfwng yma. Mae'r cyfnod rhyfedd yma wedi gorfodi ni fel Cristnogion i gymryd stoc o beth sy'n wir yn hanfodol i'n ffydd a'n bywyd eglwysig ni. Mae rhai eglwysi wedi rhoi pwysigrwydd ar barhau i gynnal addoliad cyhoeddus ar Facebook Live a YouTube. Eraill wedi rhoi'r pwyslais ar gynnal teulu'r eglwys mewn grwpiau fwy preifat ar bethau fel Zoom. Mae eglwysi eraill, fel Caersalem, wedi trio'n gorau i wneud rhywfaint o'r ddau. Fod yna le i ni arbrofi a bod angen i'r eglwys ym mhob oes ddarganfod i lais ei hun, mae yna un peth mae pobl Duw wedi bod yn dod nôl ato drosodd a throsodd i lawr drwy'r canrifoedd. Mae'n symbol sy'n croesi ffiniau traddodiad, yn croesi ffiniau diwylliannol a ieithyddol ac yn croesi ffiniau dosbarth. Mae'n draddodiad mae pob cyfnod yn hanes yr eglwys wedi ffeindio bywyd newydd ynddo. A dwi'n siarad am sacrament Swper yr Arglwydd neu'r Cymyn. Y traddodiad yma gafodd ei sefydlu gan Iesu ei hun i'w ddilynwyr ym mhob oes i ni gofio am ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Nawr, dwi ddim yn gwybod beth yw eich sefyllfa chi heddiw. Dwi ddim yn gwybod os ych chi'n teimlo ddigon teilwng i gael ymuno mewn yn Swper yr Arglwydd gyda ni heddiw. Wel, a bod yn onest, o'n i'n gofyn y cwestiwn yna i fi fy hun heddiw. Dwi ddim di cael yr wythnos orau. Dwi ddim di bod y tad na'r gŵr y dylwn i fod. A dwi heb adael i heddwch Duw lywodraethu yn fy mywyd. Ond wedyn dyma fi'n cofio. Dyna'r holl bwynt. Na, dwi ddim yn deilwng ohono fi fy hun, a dyna pam dwi angen dod at y bwrdd. I atgoffa fi o'r un sydd yn deilwng, sef Iesu Grist ei hun. Flwyddyn yn ôl i wythnos yma, buodd farw'r awdur Cristnogol Rachel Held Evans. Bu hi'n farw'n sydyn ac yn ifanc, gan adael gŵr a plant bach tua'r un oedran a'n plant ni. Yn un o'i llyfrau hi, Searching for Sunday, dyma mae hi'n rhannu am Swper yr Arglwydd. The church is God saying, I'm throwing a banquet, and all these mismatched, messed up people are invited. Here, have some wine. This is what God's kingdom is like. A bunch of outcasts and oddballs gathering at a table, not because they are rich or worthy or good, but because they are hungry, because they said yes. And there's always room for more. Nawr, os yw'r geiriau yna, os yw addewid yr arglwydd bod e'n dod at y blinderog a'r chwythog, bod e'n dod at y toredig, bod e'n dod at bechaduriaid sydd wedi gweld ei hangen, yna mae croeso i chi ymuno gyda ni heddiw yn Swper yr Arglwydd. Ond cyn i ni ddathlu Swper yr Arglwydd gyda'n gilydd, dwi am i ni baratoi yn hunain drwy gyd ganu y credo apostolaidd. Ac os ych chi heb gael amser eto i ystyn, bara a gwyn neu unrhyw beth arall wneith y tro, yna dyma'ch cyfle chi. Gewn ni adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd a dychwelyd mewn munud i ddathlu Swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad dros dragwyddodau, yr un sy'n creu pob dim, holl alluo.
ysbryd sanctaidd, cenhedlaeth Grist y Mab, Iesu'n gwaredwr. Credu na fy niw dad sanctaidd, credu na fy niw y Mab, credu na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drianu, credu na fy'n yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Ein barnwr a'n gwarchodwr, ar groes dan ni deudad, maddeuadaeth ymhlith. Disgynnais di'r tywysg, ond codais eto'n byw, dy orsedd sydd dros beth. Credu na fy niw dad sanctaidd, credu na fy niw y Mab, credu na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drianu, credu na fy'n yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffesu harddenw Iesu. Reda fi yno ti, reda fi ti bod i'n byw, reda fi mae Iesu Grist yw'r Reda fi yno ti, reda fi ti bod i'n byw, reda fi mae Iesu Grist Credu na fy niw dad sanctaidd, credu na fy niw y Mab, credu na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drianu, credu na fy'n yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Credu na fy niw dad sanctaidd, credu na fy niw y Mab, credu na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drianu, credu na fy'n yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Credu na fy niw dad sanctaidd, credu na fy niw y Mab, credu na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n drianu, credu na fy'n yr atgyfodiad, fe godaf gydag ef, fy nghyffesu yw harddenw Iesu. Credu na fy mewn byw'n dragwyddol, credu na fy ngwrifdod mair, credu na fy mewn byw'n dragwyddol, credu na fy ngwrifdod mair, credu na fy nesaeth mewn gymindod, ag yn dy eglwys fan, credu na fy'n yr atgyfodiad, a Iesu'n dod mewn bri, fy
Wel, croeso nôl i chi at Swper yr Arglwydd gyda ni bore yma. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, cyn i ni droi at y bara a'r gwyn nawr, gad i ni gyd yn dawel i ni'n hunain, gyfaddau, cyffesu, dweud sori am y beiau a'r pechodau sydd yn bywyd. Ond i ni'n diolch yn bod ni'n cael dweud sori o flaen y Duw sydd wedi maddau pechodau ddoi, heddiw ac yfori. Felly yn bod ni'n dod at y bwrdd yn anheilwng, i ni'n diolch fod marwolaeth Iesu ar y groes yn cyfri ni yn deilwng trwyddo fe. Amen. Nawr, ar y nos Iau ar wythnos y Pasg, fe nath Iesu Grist sefydlu Swper yr Arglwydd. A dyma sut mae'r hanes yn mynd yn Efengyl Luc. Yn gynnar y noson honno, eisteddodd Iesu wrth y bwrdd a'i apostolion gydag ef. Meddai wrthyn nhw, dwi wedi edrych ymlaen yn fawr at gael bwyta'r Swper Pasg yma gyda chi, cyn i mi ddioddef. Dwi'n dweud wrthoch chi y byddai ddim yn ei fwyta eto nes i'r cwbl gael ei gyflawni pan ddaw Duw i deyrnasu. Yna cymerodd gwpan o win, adrodd gweddi o ddiolch ac yna dweud wrth ei ddisgyblion. Cymerwch hwn a'i rannu rhyngoch. Ac felly, i ni yn cymryd gwin fel symbol o waed yr arglwydd Iesu Grist. Yna cymerodd dorth o fara, ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thorri a'i rannu a'i roi i'w ddisgyblion. Felly, da ni hefyd yn cymryd y bara fel arwydd o gorff yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi eto. O arglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti fod y bara a'r gwyn yn atgoffa ni ynglyn â'r aberth is di trwyddo, mwyn i ni gael maddeuant ac mwyn i ni gael bywyd. O Dduw Dad, wrth i ni ddod at y bwrdd yma, gad i ni ddarganfod y bywyd newydd yna yn o ti. O Dduw Dad, i ni'n diolch am dy gariad i ata ni, ac yn arbennig i ni'n diolch fod yna fodd i ni orffwys a hyd yn oed dathlu yn o ti, hyd yn oed trwy'r hyn i ni'n brofi ar hyn o bryd. I ni'n diolch yn bod ni fel dy bobl di ymhell ag agos, bob gwlad a phob iaith yn gallu uno gyda'n gilydd yn yr iaith gyffredin yma, iaith y bara a'r gwyn, a dathlu beth wyt ti wedi wneud a beth wyt ti i ni. Amen.